umwizigirwa bw'Imana. Ngo dufise umutwe w'amajambo uvuga ngo Yesu ni umwizigirwa. Ndabizi ubabaha amamikoro mwese mwovuga ubwizigirwa bwa Yesu, aho Yesu Kristo yakubereye umwizigirwa. Ubwanje numva ndahafise henshi kuko intaha ivuye hano imbere yacu twavyumvise. Nukuri ni umwizigirwa, ni Imana itazi gutetereza uwayizeye. Imana ishimwe cyane. Yizere, yizigire, ni umwizigirwa by'ukuri. Ni Imana ica inzira ahatagira inzira, ni Imana iseruka rukanje, ni Imana ishobora kubana natwe aho inshuti n'abagenzi batobana natwe, yo ikahashika ikadutabara. Tuyikomera amashimwe. Yarakoze kutwishurira, yarakoze kutwiyereka, kuko nta kundi na kumwe twari kubigenza iyo ataza kudutabara. Imana ishimwe. Dusome amajambo y'Imana adufasha gutahura ubwizigirwa bw'Imana muri Luka igice c'indwi umurongo wa 11 gushika ku murongo wa 17. Luka igice c'indwi umurongo wa 11 gushika ku murongo wa 17. Yesu umwizigirwa. Jésus est fidèle. Vyose vyovaho, vyose vyobura, ariko bikimeze uko nyene akomeza kuba umwizigirwa. Umutwe w'amajambo ni urupapuro rwa 74 mu isezerano rishasha. Umutwe w'amajambo uravuga ngo Yesu azura umwana w'umupfakazi. Yesu azura umwana w'umupfakazi. Urupapuro rwa 74 mu isezerano rishasha. Hashize igihe gitoya aja mu gisagara cyitwa Nayini. Abigishwa biwe n'ishangero ryinshi bajana nawe. Ashitse hafi y'irembo ry'igisagara hasohoka abajanye umuvyimba kuwuhamba, ariko yari kinege kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri ico gisagara bari kumwe nawe. Umwami Yesu amubonye amutera akagongwe, aramubarira ati ntaco urira. Yigira hafi y'ikigagara agikorako, abahamvyi barahagarara. Aravuga ati muhungu ndakubariye nti vyuka. Wari yapfuye aravyuka aricara atangura kuvuga. Yesu amuha nyina. Bose baterwa n'ubwoba, bahimbaza Imana batuvugishwa n'Imana ahambaye aserutse muri twebwe, kandi bati Imana igendeye abantu bayo. Iyo nkuru yiwe ikwira Yudaya hose no mu gihugu cyose gihereranye naho. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Ndagomba ngo turabire hamwe ino nkuru y'uno muntu, y'uno mumama ibyamubayeko. Imana ishimwe cyane. Turaje ku murongo wa 12 aravuga ngo ashitse hafi y'irembo ry'igisagara hasokoroka abajanye umuvyimba kuwuhamba, ariko yari kinege kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri ico gisagara bari kumwe nawe. Ndagomba ngo tubanze turabe uyu murongo wa 12, tubanze twiyumvire kuri no mumama ivyamubayeko, hama noneho twishire mu kibanza ciwe. Nitwishira mu kibanza cyo biraza kutworohera kwakira igitangaza cyamubayeko. Uzomenya uburemerezi bw'umuntu, uzomenya uburemerezi bw'intahe ni wamenya uburemerezi bw'umutwaro. Utarumva uburemerezi bw'umutwaro, umuntu yoshinga intahe ukabona umengo birasanzwe. Claude yahagaze hano ariko dushingira intahe, wowe wakwibaza ngo ni bito, ariko by'ukuri nimba yarinze ahagarara imbere y'ishengero nk'iyi kugira ngo avuge ubwizigirwa bw'Imana, nuko by'ukuri yumva neza ko hari ahantu Imana yamutabaye. Imana ishimwe cyane. Turagomba kurabira hamwe rero n'uyu mumama ivyamubayeko. Uyu mumama ijambo ry'Imana tugira ngo yari umupfakazi. Ubupfakazi ubwabwo bwonyene burajyana, ubwabwo bwonyene burababaza, ubwabyo bwonyene bubuza amahoro, burajyana. Imana idufashe cyane. Kuba yari umupfakazi vyonyene cyari ikibazo, hama mugabo noneho n'umwana wiwe w'ikinege yari afise nawe nyene ngo aracika. Sinzi ko wiyumvira umubabaro umama yari afise, sinzi ko wishira mu kibanza ciwe ngo wumve kukugandara ko mu mutima yari afise muri we. Yari umuntu ababaye cyane, yari umuntu arushe, yari umuntu ubwiwe wamengo ntacasigaranye, kandi byari ukuri kuko umugabo yari yapfuye, yarapfuye, umwana wiwe nawe yari
bibaho mu buzima aho umuntu agira ibikugandara mu mutima. Twifashishije uyu dushobora kuba dufise uyu ariko nawe ukaba ugandaye mu mutima kubw'ibibazo kanaka urimo, kubw'intambara zitandukanye utabona uko biri bugende. Ijambo ry'Imana yatwereka ngo abantu bo mu gisagara yari arimo bari iruhande yiwe, benshi bari iruhande yiwe, benshi bari baje kumwirura, mugabo ivyo ntivyatuma atarira. Imana idufashe cyane ko abantu benshi bagukikuza, ko abantu benshi baza bakakugira za mpore, tekana, ntacyo bafise aho bagarukiriza, bafise aho bageza. Ariko nagira ndakubwire ngo bikimeze uko hariho umuntu umwe ahashitse ibintu byose bihera. Imana ishimwe cyane, ahashitse ibintu byose birahera, ahashitse ibintu byose bigahinduka, aca inzira ahatagenze. Imana ishimwe cyane. Umubabaro w'urupfu narawumvise umunsi nabura papa, narawumvise umengo n'akantu kanyengetera. Ndibuka amarira narira, harageze ahantu usenga isengesho, ndabaza Yesu, ndamubaza ngo by'ukuri nzosubira gutwenga. Sinari nibaza ko nzosubira gutwenga, sinari nibaza ko noneho nzosubira no mwibarabara. Naragenda mwibarabara abantu bakambwira ngo yo ngo mpore, ibyo bigaca bindiza n'abambona bose, nabona bose bambonye ko ndi imfubyi, nabona bose babonye ibyatubayeko. Ndabaza Imana, Mana ya marira nzohera, Mana bizokunda ko subira kuvuga, numva no kuvuga ntabishaka. Ndakubwira ngo Yesu yarashitse, ubugingo bwanje burahinduka. Uno munsi ndamahoro, Mana ishimwe cyane. Uno munsi ndatwenga, kandi ivyo biramfasha kuko nibyagiye bikurikira mu nyuma mu buryo bw'imibabaro. Nasanga navuga ngo Imana yanyejeje wa mubabaro naho igihe nabura papa, n'ubu naho irashobora kumfasha. Imana ishimwe cyane, ni Imana iseruka rukambye. Hahandi umengo nta nyishu, hahandi umengo nta nzira, hahandi umengo ntibigikunda, hahandi ahashitse akubonye ibintu birahinduka. Imana ishimwe cyane, tumukomera amashyi menshi arabibereye, mumwizigirwa, arabereye gushimwa, arabereye kandi yarakoze kutwishurira kugira ngo tumenye ko dufise ubuhungiro muri we. Imana ishimwe. Murongo wa 13 haravuga ngo umwami Yesu amubonye amutera akagongo. Umwami Yesu amubonye, hariho ukubona twabibonye ngo yarakikujwe n'abantu benshi. Yego n'ukuri ku murongo wa 12 abantu benshi bo muri ico gisagara bari kumwe nawe, ariko Yesu amubonye amutera akagongo. Nagira ndakubwira ngo Yesu arakubona, Yesu arakubona, arazi umubabaro wawe, arazi ibibazo urimo, arazi agatemba umwasi yaguteretsemo. Hariho ahantu Satani agutereka ahubwira ngo ntuzosubira no gutwenga, ahubwira ngo ntibizokunda, hama ibyo nyene bikagutera kugandara mu mutima. Aramubarira ati ntacurira, hariho umuntu umwe avuze nawe umunsi uzaca kaba. Ese ndiko byakubaye ko je byarambaye, avuze gusa n'amosozi. Reka twihe akarorero nk'umukuru w'igihugu uri kurarizwa n'inzara, wabuze ibyo uteka, hama noneho yaza aho uri agaca akubwira ngo reka kurira, ujya wasubira, wabuze ibyo uteka. Ibyo uvuga ati umukuru w'igihugu ko arinze wivuga, oya kweri ndaronka, uce wumva ihumure mu mutima. Ubu rero uwuvuze ati reka kurira, ntushobora gukomya amosozi yo mu maso yawe, ayafise ku rubasha. Uwo ni watubwira ngo n'umushatsi wo ku mitwe yacu arawuzi igitigiri. Ni wavuze ngo reka kurira, reka kugandara, mwizigire. Nivyo hariho igihe mu buzima bwacu duca ahantu, hama noneho ukabona nyine ko ibintu byose byahetse, kabaye nta kigishoboka, nta kigikunda, ni urudandazwa uri gukora uhomba. Ni mu rugo umugabo ntagitaha, niyo atashe akujya umutima, atakuriye umutima nta nanasi yatanga. Ayi
azovamo. N'umugabo wawe cyangwa umugore wawe aramaze kuvuga ngo ntacyo azovamo. Mw'ishuri uravye amanota uronka waramaze kuvuga ngo ntacyo bizovamo kweli. Uravye ubushomeri aho bukugejeje waramaze guhamba waravuze ngo ntacyo nzovamo. Mbega niki iki? Hariho ibintu bigera mu buzima tugahamba hama tukabona umengo nta kizovamo. Ariko ndagutangariza itangazo ryiza nagenda kugira ngo hari umwami Yesu Kristo. Iyo yavuze rimwe gusa ibintu byose birumvira, irategetse byose birumva, kandi n'umutabazi uyu n'umwizigirwa. Inshuti n'abagenzi barahumurije byaranze. Iyo uri wenyine amarira arakwica, ariko nagenda kubwira ngo uyo nyene avuze ngo hora, reka kurira, tekana. Ubwo hari ikindi nabonye abantu bakoze, erega baramusohoye ashika hafi y'irembo ry'igisagara, hasokoroka abajanye umuvyimba. Ntibamugumije mu rugo, ariko aho nyene bamusohoye baturikana na Yesu. Yesu akora igitangaza kuri we. Emera ubivuge, mubwire Yesu bikuremereye. Ayo marira yahindukiza yaririre Yesu, niwe wenyine ashobora kuyaguhanagura. Abantu wobaririra nabo ugasanga bafise ayandi marira yabo, bakubwira mpore, ariko nabo bakeneye aho bahumurizwa. Ariko hariho Imana ubwayo izi guhumuriza imitima, kandi iyo ibihashitse iratabara. N'umwizigirwa, mwizere, n'umwizigirwa. Hari igihe bidusaba gufata ingingo zikomeye kugira ngo noneho tubone gutabarwa no kugirirwa neza. Uyu mumama asohoye umwana we kumuhamba, yarazi ko birangiye, yarazi ko biheze, yarazi ko atabindi vyizigiro. Ndamubona ari mu marira menshi, abona birangiye. Mugabo yarazi ko aza guhura imbere na Yesu. Hama noneho Yesu amugirira neza, amuzuza umunezero. Umurongo ubandanye haravuga ngo yigira hafi y'ikigagara agikorako, abahamvyi barahagarara. Aravuga ati, muhungu ndakubariye ntivyuka. Uwari yapfuye aravyuka, aricara, atangura kuvuga. Tumukomera amashi Yesu kuri gitanga. Nishimye, aravyuka atatangura kuvuga, maze Yesu amuha nyina. Ibyo wari wahanze biragaruka, ibyo wari watakaje biragaruka, kuko Yesu avuze. Nishimye cyane kuko Yesu ashitse, ibintu birahinduka. N'umwizigirwa, mwizigire Claude yarushinga inama. Erega nivyo, hari aho yafashe ingingo zari zigoye. Uribaza ko hamwe mwari mukundanye, yateye intege abajene bari hano, kandi je nibaza ko benshi bavyumvise. Rimwe na rimwe umengo kopinage iraryoshe, hama guhebuka umengo biragoye, ariko nagenda kugira ngo rekura. Yesu arakugirira neza. Humura, imbere ni heza ku bugingo bwawe. Nturindire gukomereka, nturindire kubanza kubabara, ariko aragomba kukunezereza no kuruhura umutima wawe. Mwizigire, emera ufate ingingo zikomeye zo mu mutima wawe, womengo mbere zinanagoye, kuko Yesu aza kugutabara. N'umwizigirwa, n'umwizigirwa. Abana b'abantu wobizigira bakaguhemukira, ariko Yesu wewe ntahemuka. Duhere turangirize mu majambo y'Imana ari muri Yesaya igice cya 49 umurongo wa 14 gushika umurongo wa 16. Yesaya 49 14 gushika 16. Yesaya 49 14 gushika ku 16. Yesu wacu n'umwizigirwa, ko twagira ubuntu tukamumenya, tumwizigire. N'ubuntu twagiriwe, gusanga twaramuhishuriwe, gusanga twaramumenye. Niba kwe bikomere twagiriwe nk'abana b'Imana. Yesaya 49 14 gushika ku 16. Ni urupapuro rw'amajana 811 n'isezerano ya kera. 14 gushika ku 16 haravuga ngo, ariko Siyoni ho haravuga hatuhoraho yarampevye, umwami Imana yaranyibagiye.
mbega umugore yokwibagira umwana akiri kwibere ngo yoye kugirira akagongwe ubura bwiwe? Ni koko abo boshobora kwibagira, ariko jewe sinoshobora kukwibagira. Ngushushanyije mu biganza byanje, inzitiro zawe ndazikoza kw'amaso. Haleluya, haleluya, haleluya. Ababyeyi bakwibagira umwana ari kwibere, akazi kabaye kenshi baramwibagira kwe. Kazi kabaye kenshi arabyibagira ko yasize umwana muhira. Byoshoboka rero ko umubyeyi yibagira umwana akiri kwibere, ibyo byokunda, ariko uhora harakubwiye ngo ni koko aba boshobora kwibagira, ariko jeho sinoshobora kukwibagira. Ndagitangaza. Uhora harakubwiye ngo niyoshobora kukwibagira, ibyo no mu bwenge bwiwe ntabiriyo ko yokwibagira wewe, umwana w'Imana nzima wagiriwe ibako ugakizwa, nibishoboka ko kwibagira. Gushushanyije mu biganza byanje, inzitiro zawe ndazihoza kw'amaso. Arazi ubuzima bwawe bwose urimo, arazi imibabaro yose uri kuracamo, arazi ibiriko birakugora, arazi iby'iwawe byose, ibigenda neza n'ibigenda nabi arabizi, ariko aragomba gusa ngo mbwira, nyizigire ko ndabishoboye, nyizere. Niki gituma urira? Niki gituma ugandara? Niki gituma wizigira barumenyi kandi jewe ndi hano? Uwo nuhora kubaza ukumva wizigiye abaganga, ukumva wizigiye abatonto n'abaonkle, ukumva wizigiye abasobanyu n'abanyokwanyu, ukumva wizigiye abandi n'abanaka, ariko nagenda kubwira ngo uhoraho we warakubwiye ngo inzitiro zawe zihoza kw'amaso. Hama ntashobora kukwibagira. Niyo waba uri kuca mu bikomeye, niyo byaba bimeze gute, ntashobora kukwibagira. Mwizigire, ibiriko birakuba ko byose arabizi, gusa aragomba kumwizera, hama noneho ukamubwira. Imana ibahezagire cyane.